Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ ka bondi Kibaaroo Network, ŋa ali bisimilla, moo muŋ i too niŋ kontoŋ kendoo la, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi moo bulu muŋ ye a loŋ ko ate a be diyaamu kaŋ bankoo, koleyaa muŋ ye a loŋ ko wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ, anduŋ diyaamu kende baalu, diyaamu very interesting diyaamoolu munnu ye a loŋ ko kewo ɲiŋ ye wo le ke. Ɲinaŋ na maŋ tambi noo ka a samba naŋ bankoo diŋolu si lamoyi munnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ aniŋ bankoo banta la. Koleyaa muŋ ye a loŋ ko wo le be banku diŋolu kaŋ, aniŋ tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ ko Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be wo le tiliŋ kaŋ banku diŋolu la, surtout fuwaaroolu. M be futa la wo to, ali si lamoyi kendeke moo muŋ ye hakkiloo la, komiŋ kumoolu munnu ye a loŋ ko a ye wo le fusaata ate, kewo muŋ ye a loŋ ko a be diyaamu kaŋ, m be wo le futandi la ali la, moo muŋ si lamoyi hakkiloo la. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu munnu ye a loŋ ko alitelu le ka a lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh. Ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ. Moo bee too niŋ a kontoŋ la. Baadiŋolu, n lafita miŋ fo la ali ye jaŋ, ali si a lamoyi baake. Patii te ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ, patii te jaŋ miŋ konotoo kuyaata a ye NPP sii. NPP ɲoŋ patii konoto kuwo, i ɲoŋ patii haasidoo, i ɲoŋ patii banku tiɲaarilaalu. Bari itolu lelu fanaŋ mu patiyolu ti minnu ye a loŋ ko i ye moolu fatanfansa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. NPP. Bari Ala ye a fo tabaraka wa taala, wa makaru wa makara Allahu, wallahu khairul makirin. Ala la feerewo niŋ a la dabari jawolu, ali i bee dadaa tuu. Ali i bee dadaa NPP. NPP, ala la feere jawolu, aniŋ a la dabari jawolu, aniŋ a la kumakaŋ jawolu, aniŋ a la kuu fuuriŋolu minnu ye a loŋ ko ali ka i tiliŋ bankoo diŋolu la, walla ali ka i fo bankoo diŋolu ma. Ali tenta ali ka a ke. Ali tenta ali ka a ke. Ali be semboo le to ko haa. Atolu le taa mu semboo ti ko haa. Wallahi, wallahi, miŋ taa mu semboo ti, semboolu bee santo, wo le mu Ala subhanahu wa taala ti. Haa, ate le ka a fo a faŋ ye ko, la hawla wala quwwata illa billah. Illa billah. Bari m be a fo la ali ye ko hani bii sembe te ali la de. Ali maŋ sembe soto, ali la semboo ko, ali maŋ sembe soto ko haa. Ali be wo loŋ na miŋ na ko haa. Wallahi billahi tallahi, ali te tu la ɲiŋ bankoo kaŋ fo fawo. Ali la waatoo be baŋ na jaŋ ne. A be baŋ na jaŋ ne. Ali ka minnu supporter, ali be minnu nooma, ali ka minnu sikandi santo. Wallahi, Gambiyanoolu mu naŋ ŋa ɲoo loŋ jaŋ ne, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Gambiyanoolu ka moo sikandi fo santo. A ye dokoo taa, a be a bula la i mahiraanoo kono, a be a furufuru la naŋ. Ali ka moo wo moo le sikandi santo. N ka wo fo ali ye de, ali ka feŋ feŋ sikandi santo. Wallahi billahi tallahi, ali bi naa i bee fuwaari maa le je la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Niŋ a baayita, niŋ a baayita, woto wallahi Gambia, Ala maŋ wo dadaa. Wallahi Gambia naata a faŋ ye le, wallahi Ala maŋ a dadaa. Haa. Gambiyanoo, i ka wo le je a ka moo sikandi. Bituŋ i be ite miŋ fanaŋ sikandi la, niŋ i maŋ i hakkiloo tu i koomoo la doroŋ, walla i maŋ i hakkiloo tu i faŋ na doroŋ, i si bula masiiboo kono. Bari ali tenteŋ, ali tenteŋ NPP-nkoolu, ali be maaɲaa miŋ na moolu ye bankoo kaŋ. N ɲaa be ali la le, wallahi, kiliŋ kiliŋ. N ɲaa be ali la le, one by one. N ɲaa be ali la le, waatoo bee fanaŋ la. Wallahi, Ala be juloo joo la. Juloo joolaa mu jumaa le ti? Wo le mu Ala subhanahu wa taala ti. Haa. Ali te feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, ka ɲiŋ bankoo tiɲaa le mu, ka ɲiŋ bankoo kasaara le mu, ali ka loo le, ali ka moolu hadaaɲi, a tara ali be ali faŋ ne hadaaɲi kaŋ. Wallahi, alitolu ka ali faŋ ne hadaaɲi. Wallahi, alitolu te moo hadaaɲi noo la, wallahi. Niŋ ali bee be a bataa taki la jaŋ ne, niŋ ali be a konka la jaŋ ne, niŋ ali be kiri la ɲoo kaŋ jaŋ ne, ɲiŋ jaraboo niŋ ɲiŋ bataa niŋ ɲiŋ kuu jawoolu kono. A te baayi la muku, feŋ maŋ a laa moolu kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, fo atolu NPP patiyo moolu. Ali ŋa taa, n ɲaa be a la jaŋ ne, Yaya Jammeh la regime, minnu ye a loŋ ko i ye moolu faa, i tilimbaliyaata ka moolu kasaara, i tilimbaliyaata moolu la, ka a fo moolu ye, ka a fo président ye ko ite kali la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, fo ka bori ka taa kali Sénégal, moolu minnu ye a loŋ ko i borita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i taata sabati wandi saateelu niŋ wandi bankoolu kaŋ, miŋ keta naŋ Sénégal daala saateelu ti, Casamance daala saateelu to, minnu taata sabati jee, moo doolu bi jee, wolu ye ɲoo la motoolu la jaŋ ne, i ko i ka see Guinée Bissau bankoo le kaŋ. I taata asidaŋ jawu soto, doolu ye ɲiŋ motoolu la jaŋ ne, i ko i ka i dimbaalu samba boloŋ kono le foloo, janniŋ bankoo be tenkuŋ na, jumaa le ye wo ke niŋ a bota Seedu Njie la? Bari wo Seedu Njie ye wo le cika, i ye a landi i kunteemoo to, i ye a ke teema. Bii niŋ Seydou Njie maŋ miŋ fo NPP patiyo kono, wo buka ke jee. Bii niŋ a ko NPP patiyo saŋ, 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 a fara fula ti doroŋ, moolu be fara la fula ti. Doo bi taa ate maafaŋo la, doo bi taa dulaa doo to. Bii niŋ a ko saŋ, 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 ali ŋa kafu ɲoo ma, i bee be kafu la ɲoo ma tuu. Hani moo kiliŋ te waali la. Bii niŋ a ko saŋ, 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 ali ŋa kuu kaari ke jaŋ doroŋ, i bee be a ke la tuu, hani i la keebaa faŋo be a ke la. Wo Seydou Njie, bii i ka naa wo le sikandi, i ko wo le mu ɲiŋ National Assembly la moo kaari ti. I ko wo le mu NPP dulaa kaari moo kaari ti. Bari ali ŋa taa, wallahi Ala, Ala be a la dookuwo ke la. Adama Barrow te tu la ɲiŋ semboo to jaŋ. A te tu la ɲiŋ semboo to de. Wallahi, a la waatoo bi naa la a be baŋ na. A la waatoo bi naa la a bi taa. Anduŋ wallahi a be soreŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Niŋ a bayita ali ko kor. Faloo taato, niŋ moolu kumata le mu, i ka a fo i faŋ ti ko, haa, UDP-nkoolu le mu, i be kitata, i kita, i seetata ne, seetata ne, seetata ne. Fo ɲiŋ bankoo bee si ke noo UDP ti? Ali be moolu toora la, ali be moolu torohali la, niŋ moolu ye a fo doroŋ ali ko UDP-nkoolu le mu. Atolu ye a miira ko ɲiŋ bankoo moo bee si ke noo UDP ti. Ali te feŋ feŋ kunna ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, fo ka moolu toora, fo ka moolu jihadi, fo ka moolu, ali ka loo le, ali ka moolu jele. Wallahi, jele faŋo maŋ atolu le ti. Haa. Wallahi, donkililaalaalu ye a fo le. Haa. I ko, jele wo jele, jele wo jele, miŋ labanta jeloo la, wo la jeloo diyaata a la. Haa. Jelelaa labaŋ, wo la jeloo diyaata a la. A la waatoo be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Ali ŋa taa. Ali ŋa taa, président jelu le miŋ ye a loŋ ko bii, i ye i bee soroŋ tuu. Mauritanie la président henena, a be sorondiŋ. Sanji 20 a be wo le laa la kasoo la. 20 years. Nte miŋ ka diyaamu a la teŋ, ŋa a loŋ ne. Ŋa a kalamuta fanaŋ. M be a kanu, m be a kaŋ. 20 years i ye ate soroŋ wo la. A la vice, i ye a soroŋ 10 years. A la interior minister i ye a soroŋ. Anduŋ a la interior minister, wo le loota ka a ŋayibe kiitii buŋ kono, ka a fo ko a maŋ daŋ wo dammaa la, a ye koridaa soto banku kaari, a ye moteloolu soto banku kaari. I ye a bee taa, i ye a bee sisa a bulu tuu. Koridaa miŋ a ye a soto bankoo ɲiŋ kaŋ, Mauritanie bankoo kaŋ, i ka koridaa 30. Henena i ye a bee buusi a la tuu, i ye a fayi kasoo kono, i be a soroŋ na sanji 20. 20 years. Wallahi, Adama Barrow niŋ a jiita ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, wo dammaa le be a ɲaato. A kana hakkiloo tu moolu to minnu be a nooma de. A kana hakkiloo tu moolu to de. Wallahi, ali be Adama Barrow push kaŋ, ali be a ɲori kaŋ, ali be a ɲori kaŋ, ali ye kendiŋo ɲiŋ taa, ali ye a sembendi maraajoo la. Saayiŋ, miŋ diyaata a ye a ka wo le fo, a lafita miŋ fo la a ka wo le fo, ka a fo ko nte le ɲiŋ bankoo président ti jaŋ. Niŋ moo wo moo ko n ɲe ko hepu doroŋ, ŋa taa i nooma ŋa i soroŋ, ou bien ŋa taa i nooma ŋa i fayi kasoo la, ou bien ŋa taa i nooma ŋa i fayi poliisoolu buloo kono, ou bien i ye i threaten, kaatu ko ate le loota jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ko. A ko hani a ye a tara poliisoolu ye, kiitii buŋ ko i ye moo kaari bula, walla a be poliisoolu kii la i nooma i te i soroŋ. Adama Barrow le ye a fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Duniyaa bee ɲaa la. Bankoo bee ɲaa la. N kana a fo bankoo faŋo. Baawo président naata diyaamuta doroŋ, duniyaa bee le ka a lamoyi. N si a lo fo. Nendirilaa maŋ naa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ miŋ tambita Adama Barrow faŋo la. Adama Barrow le loota jaŋ. A ko ka a fo moolu ye ko, nte le taa mu patiyoo ti. Haa, bari nte le taa mu moolu ti, i ye wuli i ye a le fo. Nendiri le tambita wo la. Moolu ka moolu neni jaŋ ne, i ka taa biti NPP kooma, i ka wolu moolu bula, i ka ɲiŋ doolu soroŋ. Soko neete ye joo wolu to. Wolu be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ka bankoo moolu kamfandi. Bankoo kaŋ moolu be kamfaariŋ ɲoo kamma. Moolu kana ɲoo hada ɲoo kaŋ. Ali ko ŋa naa muruu koteke. Atolu moolu minnu ye a loŋ ko ali be NPP. Atolu ko Ala si atolu kanandi. Atolu ko Ala si atolu tu jee. Atolu ko Ala te junuboolu konkoŋ na ali bala. Atolu ko hani, atolu be tara dahaalu kono. Wallahi billahi tallahi, ali te ali la naafuloolu enjoy la mukk abada. Wallahi, n ko ɲiŋ naafuloo faŋ nte ali la naafulu ti. Ali ŋa taa. Ali ka feŋ feŋ sikandi tuu, i be wolu bee soroŋ na ali ɲaa la jaŋ ne, wallahi, atolu minnu ye a loŋ ko ali ka i sikandi, ali be i dee le tuku ko juwo. Support. Ali be supporting na le. Ali a waa. Wallahi, a te daŋ na dammaa la. Wallahi, a te tu la teŋ. Kuwolu be faliŋ na le. Ali si wo loŋ. Wallahi, niŋ i be, hadamadiŋo niŋ i be bii kono, i ka saama calculer de. Mandinkoolu ko saama buka kontoŋ, bari niŋ i ye a niiboo, wallahi, a ka diyaa saama ye le. Niibooroo ka diyaa saama ye le. Bari a maŋ tara saama niiboo kaŋ hani misikaala jarati. NPP-nkoo neneta finti la, a ka a fo moolu ye ko, haa, ɲiŋ tooɲaa, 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 ɲiŋ kuwo kaŋ, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko président maŋ ɲaŋ na a ke la teŋ. A nene ti jee, NPP, i te a fo la. Kabiriŋ i si a fo Adama Barrow ye bankoo taa luŋ miŋ na, a munta ate ka a ke kuu la doroŋ, ate ka a ke kuu la doroŋ. Niŋ i diyaamuta le, i ko i ye ko UDP-nkoo le mu, a be haasidiyaa le la, a be keloo le la, a be fighting ne la, ali kana a dankuŋ, ali kana moolu dankuŋ. Niŋ miŋ ye a noo, i ye wo fo ɲaa wo ɲaama. Niŋ UDP dammaa taa mu ɲiŋ bankoo ti, n si naa wo je jaŋ. Niŋ UDP-nkoolu dammaa le ɲantoo soto ka diyaamu ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, n si naa wo je jaŋ. Bari hani de, fo ali si a fo UDP-nkoolu le mu, UDP-nkoolu le mu, i haasidiyaata le, i keta teŋ ne, i seeta teŋ ne, kaatu ko ka tooɲaa fo atolu ye doroŋ, wolu bee mu UDP-nkoolu le ti, ou bien ali ko moolu ye suluu saajiimaa, atolu ye wo samba naŋ ɲiŋ moolu ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Suluu saajiimaa le mu, suluu saajiimaa, suluu saajiimaa le mu, suluu saajiimaa. N ko, wallahi, billahi, tallahi, Ala miŋ ye a loŋ ko ate le ye a la saŋo daa, a ye bankoo daa. Wallahi, a ye ɲantoo le dundi hadamadiŋo la. Anduŋ a ye ɲantoo le dii hadamadiŋo la. Wallahi, billahi, tallahi, niŋ ali maŋ hadamadiŋo la hakoolu buuɲaa, ali maŋ hadamadiŋo la ɲantoolu buuɲaa, wallahi, Ala te ali buuɲaa la, nduŋ niŋ ali be faa la, ali ŋaybariŋolu si faa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, m be ɲaa la jaŋ. M be ɲaa la jaŋ. Niŋ a baayita, moo doolu be ali kono, wolu bee neŋo mu koriteelu le ti, miŋ be wo ko Lamin Daasilaame. Ali tenteŋ. Atolu be feŋ feŋ na, ali a ke, a diyaata ali ye ɲaamiŋ. Ko bii semboo be atolu le bulu, haa. Bari semboo tiyo mu miŋ ti, wo mu Ala le ti. Anduŋ ate dammaa le mu feŋo ti miŋ ye a loŋ ko, لا تأخذه سنة ولا نوم. A buka siinoo soka, a buka jinkoo soka a si siinoo. Anduŋ a dammaa le be a la siiraŋo kaŋ. Anduŋ a niŋ moo te ɲoo faliŋ na muku fo janniŋ duniyaa be kiri la. Adama Barrow sansaŋ doo be a faliŋ na, niŋ Ala kiitiita a la. N ko n ka taa feŋkoo le kaŋ. N ka taa électiono le kaŋ. A be ke la jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. A falinta bii baŋ, a falinta saama baŋ, a falinta sinindiŋ baŋ. Walla hani niŋ a tara a siita jee le sanji 20, sanji 22, hani niŋ ali ko sanji 30, as far as a maŋ faa, wallahi billahi tallahi a be soroŋ na. Nte le ye a fo ali ye. Ali si, ŋa a je ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N be a je la jaŋ ne. NPP ko, n ko koteke ka karitoo fayiŋ ye ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Ntolu Gambia diŋolu, aniŋ Gambia diŋ toomaalu, aniŋ moolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia kono, anduŋ i ka naamoo joo ɲiŋ bankoo ye. Wallahi billahi tallahi, feŋ feŋ ka karitoo fayi, fo niŋ miŋ ɲaa be tawundiŋ de. Miŋ ɲaa be tawundiŋ moolu fo. Bari moo moo ɲaa be fatakaajiriŋ, n ka fatakaajoo le fo yeloo. Moo moo ɲaa be yeleliŋ, wallahi wo te karitoo fayi la Adama Barrow ye koteke, fo janniŋ duniyaa be kiri la. Walla hani Adama Barrow la, hani a daa te kumoo miŋ na, hani moolu ɲanta karitoo fayi la moo miŋ ye, a ko doroŋ, ali karitoo fayi kaari ye doroŋ, moolu te karitoo fayi la wo ye. Wallahi Adama Barrow, wallahi Gambianoolu, a ye kuu miŋ ke Gambianoolu la, bari a ye disappointmentoo miŋ ke Gambianoolu la, a te wo ke la moo la muk abada. Ali ŋa taa. Bari niŋ i wulita i la paraparoo la lamba, i bee be biti la forumoo kono, i ye a loŋ, ɲiŋ UDP-nkoolu, ɲinnu haasidiyaata le, ɲinnu maŋ beteyaa, ɲinnu kontoo kuyaata le, i ye a loŋ wo le ye a tinna i buka taa noo ɲaato, wo le ye a tinna i buka ke noo teŋ, wo le ye a tinna i buka see noo teŋ, wo le ye a tinna i buka kite. Hey! Hey! Ali sabari. Mandinkoolu ye a fo le. Haa. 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 I ko domoroo la diyaa, wallahi seeroo wo le ka wo bondi. Haa, seeroo le ka a bondi. Walla kuwo doo leetita, wallahi niŋ a keta wo le ka ke kayiroo ti. Bari kuwo doo hawujata, a keta, niŋ wo keta wo le ka ke masiiboo ti. M be wo masiiboo ɲiŋ ne kono ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. N te kayira kono. Haa. Bii, hani baluwo faŋo tu kooma, baawo niŋ i ka kuma baluwo la, i ka a fo le ko konkoo le be a la, feŋ te a bulu. Wallahi, hani n fanaŋ baluuɲaa ɲiiɲaata moo doolu ti le. Moo doolu be NPP, walla nte niŋ Ala niŋ a la kiilaa teema, nte la baluuɲaa ɲiiɲaata wolu ti. Wo maŋ jari faŋ fo la wo. Wo maŋ jari faŋ yita la wo. Bari m bee ye a loŋ ne, Ala duŋ ye a loŋ ko moo doolu be NPP, wallahi, wolu baluuɲaa maŋ tara beteyaariŋ hani misikaala jarati. Bari hani de, i be tara ɲiŋ jalindiŋ kumoolu le la, ɲiŋ kumandiŋ foolaalu, aniŋ ɲiŋ kumandiŋ jelelaalu, aniŋ ɲiŋ kuma potopotoolaalu. Ali ka ali be kayiroo soto la ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Atolu ko ali niŋ kayiroo le be tiiɲaŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Atolu ko atolu niŋ kayiroo le be laa la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Atolu ko hani, atolu be tara la jaŋ ne, ali be ali nii dii la ɲiŋ bankoo kaŋ doroŋ waatoo bee la, ka a je ko ka moolu kamfandi, ka moolu tilimbaliyaa miŋ diyaata ali ye. NPP ye maaɲaa ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Wallahi, maŋ tara feeyaa faŋo la. Tiɲaaroo miŋ be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, kabiriŋ a naafuloo la baŋ, fo a soto feŋ, a soto feŋ na baŋ, kabiriŋ a baluu kuu la baŋ. Baluu kuwo faŋ ŋa wo landi. Baawo wo saayiŋ i buka wo juubee le fereŋ. I buka wo juubee le fereŋ. Wallahi, n fanaŋ baluu ɲaa ɲiiɲaata doolu ti le. N baŋ ŋa baluu kuwo landi. Niŋ i ye ko fo, i ka a fo le feŋ te a bulu. Konkoo le be a la. Tambee te a dookuwo la. I ka ɲiŋ ne fo i ye. I ka ɲiŋ ne fo i ye. I ka feŋ ne dookuu i ye miŋ soto. Bari alhamdulillah, ntolu be miŋ na, Ala dammaa le ye wo loŋ. Haa, niŋ i ye kuma tara ko ite ye muŋ ne ke ɲiŋ bankoo kaŋ? Adama Barrow ye ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ ke, a ye ɲiŋ ke. Kabiriŋ a maŋ naa président, ali ye a moyi ko a ye boholoo siŋ muntoo le. Haa? Bankoo la kodoo, ali ka Adama Barrow suwandi wo la, ali ka a fo wo le ye wo ke. Moolu la banku kodoo bee be kasaara. Amina ate funtita jaŋ ko audit report mu miirayaa kumoo le ti. Amina Adama Barrow le ye wo fo jaŋ. Muŋ ne ye a tinna ate be bula la audit report nooma, area councilolu la karoo la, aniŋ ɲiŋ mayorolu la karoo la? Bari a ye bula jee, hani kabi i ye a taamandi, bari i maŋ a je. N bee ŋa a loŋ ne ɲiŋ kuwo be taama kaŋ ɲaamiŋ. N bi naa a je la le. Wallahi, billahi, tallahi. N na luwaa bundaalu, niŋ i ye a je Adama Barrow be ɲiŋ fo la, wallahi, a faŋo le lafita n na luwaa bundaalu tiɲaa la. Ka a je ko, ka a fo ko, hani a ye a tara kiitii buŋo ye moo miŋ bula, a be polisoolu kii la i nooma, i ye taa i arrest, i ye i murundi kasoo la. Ate le ye a fo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Jumaa le be wo soosoo la? Ate le ye a fo, a ko, luŋ miŋ na Adama Barrow ye a daate, a ko, niŋ i be presidentyaa ɲiniŋ na, niŋ i be feŋo ɲiniŋ na, i ka miŋ fo, aniŋ niŋ i ye a soto, a fooriɲaa muka ke kiliŋ ti. A ko ŋa miŋ fo ali ye, nte te wo ke noo la de, n maŋ miŋ fo ali ye, n be wo le ke la. A wo le fo ɲiŋ bankoo moolu ye. Kabiriŋ luŋ miŋ na a ye wo fo, wo le nte bota a to. N be a juubee kaŋ doroŋ. N be duwaa kaŋ bankoo la kayiroo la. Alamaa Ala ye kayiroo fandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa ɲiŋ bankoo so la kayiroo la. Alamaa kayiroo tu la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari a te ke la Adama Barrow kayiroo wo ti de. Hani, Adama Barrow la kayiroo wo nteŋ. Kaatu ko wo ye a boyi le, ŋa a je le. A ye miŋ boyi, wo le mu n na baluu kuwolu niŋ n na kuu koteŋolu. Bii, i bi taa duniyaa muntoolu to, i si a fo daameŋ to ko a maŋ seeri. A te jee. Bari niŋ i diyaamuta le, i ko Russia niŋ Ukraine niŋ Russia. Ɲiŋ Ukraine niŋ Russia, ɲiŋ Ukraine niŋ Russia de. He! Ɲiŋ Ukraine niŋ Russia, wolu ye Gambia toora le. Bari i si a fo ko niŋ Casamance niŋ Sénégal le be keloo la, wolu minnu ye a loŋ ko, wolu le ye ntolu bula teema yeŋ sansaŋ. Bari hani wo fanaŋ, i si a fo wolu la ko, haa, n buka duŋ noo Sénégal niŋ n si bakaasoolu taa. Bari niŋ i ye a fo i la mu, i ko, ite maŋ a kalamuta miŋ be keeriŋ Ukraine niŋ Russia le mu. Haa, ɲiŋ Ukraine niŋ Russia la ɲiŋ keleŋ, ɲiŋ ne mu i daa kono fo kumoo ti de saayiŋ de. Haa. Sambi i be a fo la fanaŋ ko Palestine niŋ feŋke la keloo. Wo le ye a tinna wo kuwolu be ke kaŋ. Allahu akbar. Ite buka essence bondi Ukraine. I buka essence bondi Russia. Bari niŋ i ye a fo la mu, i ko Ukraine niŋ Russia la keloo. Bii n na essence bundaalu, wolu fele be lafaa la na doroŋ. A be naa moolu lafaa la doroŋ, wolu fanalu be taa la santo wo la ɲaama. Ali ŋa taa ɲoo ti. Wallahi, n bee le be a fo la jaŋ. Bii Brikama marché kono, biriŋ NPP musoolu le mu baŋ, fo a UDP musoolu le mu baŋ, fo a fenke musoolu le mu baŋ, fo a GDC musoolu le mu baŋ. I bee le ka funti ka diyaamu. N ɲaa be a la luŋ wo luŋ. N ɲaa be a la. Ali taa Facebook olu to. Ali kana daŋ wolu faŋolu to de. Ali taa le marché olu to, ali ye diyaamu kaŋolu moyi. I ka doolu moyi le, nte be NPP la, bari wallahi a keta n bulu miŋ ti, Ala dammaa le ye wo loŋ. I bee le fanaŋ mu tuu. Ali taa, ali ŋa taa fo ŋa futa 2026. Ali ka wo le fo. Ka a fo, haa, hey, UDP nkoolu le be wuri kaŋ marché o kono, UDP nkoolu le bi teŋ. Atolu ye a miira ko fo UDP nkoo bee mu fuwaaroolu ti baŋ? Atolu ka wo le miira. UDP nkoo doolu bi jee, wallahi, feŋo miŋ be wolu bulu. Feŋo miŋ be wolu bulu. Hani ali niŋ ali la first minister, ali la minister, ali la vice, ali niŋ a la naafuloo bee kafu ɲoo ma, UDP nkoo doolu bi jee, wolu le la naafuloo siyaata wolu ti. Maŋ a loŋ fo ali ye wo loŋ ne baŋ. Moolu le be nukundiŋ doroŋ. I be opposition, i be nukundiŋ kaatu ko muŋ ne mu, the same time, a ye miŋ fo Alhaji ma, wo le bi naa happen. Ka naa duŋ i la naafuloo kono, ko ate le mu mansa ti, ka a kasaara, ou bien ka a yitandi a la ko nte le mu mansa ti. Bii wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Hani Yankuba Dabo, feŋ maŋ a tinna i be a toora kaŋ, niŋ a maŋ ke ɲiŋ ne ti. Wo fanaŋ be moolu maakoyi kaŋ, a be ɲiŋ marsendiwo miŋ fanaŋ loo kaŋ, n baamaa ɲolu ye, aniŋ n na sister soolu ye, biriŋ NPP musu le mu baŋ, fo UDP musu le mu baŋ, Yankuba Dabo ko a maŋ moo bondi moo to, a ko a be ɲiŋ lanto dadaa kaŋ musoolu bee le, bari hani wo doo doo i be funti la, i be a against la, i be a neŋ na, i be kuma jawoolu fo la a ma. Bari jaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ i te NPP nkoo neŋ jaŋ jaŋ, wallahi niŋ polisoolu maŋ naa i nooma, wallahi feŋ doo le bi naa i nooma. Wallahi i si kuma le moyi i tuloo la, i bi taa fo i ye faa i te ɲina la a la. Jaŋ, ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ a ka ke jaŋ ne. Haa, i si moo je a ye i palansee, a be i doŋ na, a naŋ baroo la kuwo la, a be a sembentuyandi la, wo bee beteyaata, tuu tana ti jee. Bari selaŋ, a se loo jaŋ, a ye a daa tiliŋ wandi alifaalu la jaŋ, a ye a daa tiliŋ alifaa koteŋolu la jaŋ to, minnu ye a loŋ ko i maŋ tara NPP patiyo kono de, n ka wo le fo ali ye de. Bari i be moo je la jaŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, niŋ a ko Adama Barrow teŋ, a teŋ, a teŋ, a teŋ, a teŋ, walla kaari teŋ, kaari teŋ, miŋ nakita Adama Barrow la doroŋ, i si poliisoolu kii a nooma, i ye taa arrest. Haa, i ka a ye correction niŋ. Ali ŋa taa correction niŋ na. N bi taa correction na le. I la ɲiŋ fo kuma kaari. Kuma fuuriŋ, i ka wo le bula jaŋ. A ɲoŋ kalabanteyaa kumoo, a ɲoŋ tapalleyaa kumoo, a ɲoŋ kaafiriyaa kumoo, a te keeriŋ. A bee ka funti ɲiŋ NPP patiyolu le kono. A ɲoŋ pati kuntaŋo, a ɲoŋ pati fuuriŋo. Moolu maŋ ɲiŋ jeenoo janjandi ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ tambita NPP la patiyo la. Itolu le ye a janjandi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari kuntayaa pati niŋ i ye wo moyi. Wo le ye a tinna i la kumoolu minnu ye a loŋ ko i ka i fo, i maŋ ke kuma barakamaa le ti, kuma soobee le buka tara i bulu. Kuma kuntaŋ, kuma fuuriŋ, i ka wolu le naati naŋ. Moo kuntaŋolu. Lamin daa silaame ɲolu siifaalu. Wolu moo fuuriŋolu ne, wo moo kuntaŋolu ne, wo moo minnu ye a loŋ ko i noo nafaa te i la, i maŋ tara dookuu la, i maŋ tara tuusi la, i maŋ tara tafasi la, fo niŋ a maŋ ke président bulu neŋo ti, aniŋ i la ministre ɲolu bulu neŋo ti. Bari luŋ be soto la, walla ali be i je la kasoo la, alitolu be tara bantoo to. Kaatu ko muŋ ne mu, niŋ i ye a fo ali ye, ali be a fo la, ko n maŋ karaŋ. I ka wo le fo, n maŋ karaŋ, n maŋ tara palaasi to. Ali be n muta la muŋ ne la, ŋa muŋ ne ke? Wo luŋ ne ali be ali jawolu niŋ ali ɲiŋolu bondi la ɲoo to, alitolu ministersoolu. Ali sii doroŋ. Ali na bankoo kodoo bee tiɲaa, ali na bankoo kodoo bee kasaara, ali na bankoo bee dundi ɲoo kono. A diyaata ali ye ɲaameŋ. Ali na faalu use, a diyaata ali ye ɲaameŋ, ali ye ke ali semboo ti. Ali be a loŋ na le ka a fo ko semboo be miŋ bulu, wo mu Ala subhanahu wa taala le ti. Alamaa Ala ye kayiroo jiidindi Gambia bankoo kaŋ. N na baluuɲaa be Ala bulu, a te Adama Barrow bulu de. A be Ala bulu, wo mansoo miŋ a be a bulu. Adama Barrow ye a kafu ɲaa wo ɲaa, a ye feŋ wo feŋ kafu. Wallahi, soodoo bondi ntolu fanaalu ye, moolu bee be baluu la noo daameŋ. Soodoo bondi n na moo doolu fanaalu ye, i be baluu la daameŋ. Sadaa daanilaalu fanaalu soo bondi i ye, i be baluu la daameŋ. Finkinteelu fanaalu soo bondi i ye, i be baluu la daameŋ. Ɲiŋ muumineelu minnu fanaalu ye a loŋ ko moolu te i la kumoolu moyi la, i be suulariŋ kuu doolu la, soo bondi i ye, i be baluu la daameŋ. Kaatu ko muŋ ne be keeriŋ, saayiŋ teŋ, siiseeriŋ baluwo le be keeriŋ. Moo wo moo ye siisee wo siisee ye miŋ soto, i ye wo copi, i ye i daa biti a kaŋ. Wo le be keeriŋ. Niŋ i ko hepto doo, i ka naa i nooma le. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Niŋ i kumata le mu, i ko haa, président be dookuwo la, ɲolu te a kalama. Président be a kata kaŋ ne. Président be ɲiŋ ne la. A be seeriŋ teŋ ne. Worototo. A be dookuwo la. Bankoo miŋ ye a loŋ ko, i ko bankoo bee le taa mu ɲiŋ naafuloo ti. Misaali to, bankoo bee be dendiŋ 1 million le la. Bankoo bee la 1 million. Moo fula, moo saba ye naa. Wo 1 million ɲiŋ, i ye a bee talaa ɲoo teema, bari i ye dalasi 100,000, 100,000. Million kono, dalasi 100,000, i ko bankoo bee taa, wo ye too miŋ tu jee, itolu dammaalu ye a talaa ɲoo teema. Saayiŋ ɲiŋ 100,000 ɲiŋ, wo si domondiŋo miŋ ke noo, wo ye wo ke doroŋ, moolu niŋ minnu fanaa ka support ke, wolu fanaalu be niŋ tiitaroo. Wuu, a be dookuwo la, a be dookuwo le ke kaŋ, firitiriti, faratatata. Nte maŋ a loŋ fo musoolu minnu ka wuri Adama Barrow nooma. Nte maŋ a loŋ fo wolu, nte wo maŋ a loŋ musu siifaa le mu wolu ti. Nte maŋ a loŋ. Wallahi, minnu ka wuri Adama Barrow nooma, nte maŋ a loŋ itolu mu muŋ moo siifaa le ti. Bari niŋ wo nteŋ, i dimmusoolu henene, i be njendeŋ jaayaa la Brikama marché wo kono. Doolu be Serekunda. I te wolu juubee la, i te ɲaa loo la wolu kaŋ. Niŋ miŋ dimmusoo te njendeŋ jaayaa la, a loŋ ko i baari musoo be njendeŋ jaayaa la. I doomaa musoo. Niŋ miŋ doomaa musoo maŋ tara njendeŋ jaayaa la, i binki musoo be njendeŋ jaayaa la. Niŋ miŋ binki musoo maŋ tara njendeŋ jaayaa la, i barimbaa be njendeŋ jaayaa la. Ali te miira. Yoo, m baadiŋolu, m bee le ye a moyi, kumoo muŋ ye a loŋ ko kewoo ye wo le fo. A la kumoo ɲiŋ, a ye hakkiloo make so much ko, a ye muŋ fo wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ baake moolu kaŋ minnu ye a loŋ ko wolu le mu banku diŋolu ti. Fuwaaroolu la fuwaariyaa wajabita. Moo bee be complain kaŋ. Ɲiŋ sila fanundoo ye moolu toora. A ye moolu toora baake. A ye moolu toora. A ye fuwaariyaa wajabindi ɲiŋ karoo kono, bankoo diŋolu kumboota. Niŋ i ye i miira, musoo doolu be jee, 5 o'clock. Subaa be wadanna doroŋ, wadani foloo i ka wuli wo le la. i ye preparationoo ke ka taa marsewo to. I la wo marsee to taa, i ka taa marsewo to i bulu kenseŋo. Niŋ i futata marsewo to, first people munnu ye a loŋ ko i ka futa jee, wolu le itelu, because i fanaŋ ka bagaasoolu taa moolu le bulu i ye a waafi. Wo waafiroo kono, niŋ i ye feŋolu waafi teŋ, fo talaŋ kiliŋ maafaŋ na, i la suu kono moolu si naa naŋ, itelu ye muŋ soto jee bonofisoo to, i ye wo ke nduga ti, i ye wo dii dindiŋolu la, i ye wo samba suwo kono, i ye tabiroo ke wo la. Moo ye a la bagaasoo dii a la, wo la feŋo, a ye naa wo kodoo ɲiŋ murundi wo maarii kaŋ. Ite ye i miira moo muŋ ye a loŋ ko i ka baluu wo ɲaama ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye ɲiŋ siifaa ke, wo la baluwo be ke la ɲaadii le? Adama Barrow be ɲiŋ preparationoo bee la after his presidency, wo le a la retirementoo ti. A be wo preparationoo muŋ bee ke la, muŋ be a tinna la ate la baluwo be sooneyaa la after his mandate? Baa Adama ɲinata le ko wuli keme kemeyolu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, muŋ ye a loŋ ko fuwaaroolu le mu i ti. Anduŋ i ka baluu muŋ na bii, i ka muŋ soto, i ka wo le tabi i ye a domo wo loofaŋo to. Feŋ te wolu bulu i ka muŋ maabo, anduŋ i maŋ tara jikiriŋ feŋ na bii niŋ i be laariŋ, saama ko i be wo le soto la. Niŋ n maŋ hakkiloo tu ɲiŋ to doroŋ, m be bataa la baake. Fuwaaroolu be bataa la ɲiŋ bankoo kaŋ de. Anduŋ fuwaaroolu be bataa kaŋ ne hani saayiŋ. Ɲiŋ kantiŋolu munnu ye a loŋ ko i ka a boyi, i ka a boyi tilimbaliyaa le kaŋ, i ka a boyi tawulaayaa le kaŋ. Bari kuu kiliŋ be wo fo la nak, Manneh fanaŋ si wo loŋ. Manneh, hadamadiŋo, i buka moo toora ɲiŋ duniyaa kono, i ye a miira ko i be i laa la le i ye i sii noo. Wo te ke la. I ka ɲiŋ muŋ bee ke moolu la, ite Manneh, luŋo be sii la, niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i be i siindi la puusi-puusoolu le kaŋ. Walla kilimbaa saasaa ye i muta. Walla kuu le ke i la jaŋ muŋ ye a loŋ ko moolu be a fo la ŋa ɲiŋ loŋ ne. Hadamadiŋo, Ala maŋ a samba ɲiŋ duniyaa kono puru moolu ye tara looriŋ, i ye tara bulariŋ moolu nooma, i be i niŋ ye toora la ɲiŋ duniyaa kono. I ye a miira i be kayiroo soto la. Moo doo le be kayiroo soto la, a te ke la ite ti. Manneh, ali moolu bula munnu ye a loŋ ko fuwaaroolu le mu i ti, ali ka i fuwaareyandi ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ka i dooyaa, ali ka jutuneyaa tilii i la, ali ka tawulaayaa tilii i la, ali ka kuulu ke i la muŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. I ye i faŋ ke jambaaroo ti. I ye i faŋ ke moo fatiyaariŋo ti. I be fuwaaroolu taa la, i be dindiŋ mereŋolu muta la, i be keenoolu bula la i buloolu la. Anduŋ i maŋ a ke niŋ sila kaŋ. Ite ye a miira ko ite le moo barakariŋo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. A luŋo be sii la muŋ ye a loŋ ko i be a je la, anduŋ i be a je la ko i ye muŋ ke i maŋ a ke kuu. Ali moolu bula i ye baluu. Hani Sandaga Dakar, niŋ i taata jee dulaa doolu be jee, niŋ i ko i be tambi la, i buka tambi noo. Ŋa ɲiŋ tara ɲiŋ duniyaa kono le, anduŋ m be baluu la wo le ɲaama. Hani Beijing, niŋ i taata jee, doolu be jee, wolu tireenoo niŋ wo tambita le, i ka naa i la bagaasoolu cika i ye a landi, niŋ tireenoo be muru la koteke, i ye a bondi jee, i ye a landi dulaa doo fo tireenoo ye tambi. Anduŋ wolu le, a too duŋ faŋ, country ti munnu ye a loŋ ko n ka a fo wolu le developta. Jee, Gambia niŋ a la ɲiŋ dooyaa, ntelu ka ɲiŋ bayiŋ bayiŋ domandiŋo muŋ ke? Ntelu la government la employment rate wo muŋ ye a loŋ ko a be dooyaariŋ, a maŋ feŋ sii. Moolu ka a bayiŋ bayiŋ i faŋolu ye. Moolu ka wo bayiŋ bayiŋ muŋ faŋo fanaŋ ke, wo fanaŋ maŋ ali jusoolu maa noo. Fo ali ka ali taa moolu nooma, ali ye moolu la kantiŋolu tiɲaa, ali ye moolu la bitikoolu teyi, tilimbaliyaa kono. Ali te feŋ dii i la muŋ ye a loŋ ko i si baluwo ke wo le la. Billahi Manneh, niŋ i ye ite laa i ye sii noo, m be a loŋ na ko ite ɲoŋ jambaaroo nene maŋ wuluu ɲiŋ duniyaa kono. Manneh, ali wo bula. Ali wo bula. Ali wo bula, ali kana wo ke. Ali ye bankoo toora, ali ye banku diŋolu toora, ali ye fondinkeelu toora, ali ko ntelu ka taa dulaa to. Alitelu le ko ntelu fondinkeelu ŋa sii ɲiŋ bankoo kaŋ. Ntelu siita ɲiŋ bankoo kaŋ, ali maŋ dookuu dii n na. N ka dookuwo domandiŋo muŋ ɲini n faŋolu ye, puru ŋa n faŋ sustain wo kono. Ali ka naa muru koteke, ali ka jambaariyaa laa wo fanaŋ kaŋ, puru ka wo fanaŋ tiɲaa. Niŋ ali maŋ taa niŋ hakkiloo la, bankoo be koleyaa la banku diŋolu muumee bee le ye, including Adama Barrow himself. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, atelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, Ala baraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.